もういいだろ、うるさいな。お前関係ないじゃん。関係ないってそっちが巻き込んでんじゃん。じゃあもう話したからいいでしょ。話して欲しかったんじゃないの？だったら話せよ。コウの心は今どこにあるの？うざいからなくなっていったろ。ごめん。ごめん、私無神経にいろいろ聞きすぎた。いいよ。帰ろっか。世界は恋に落ちている光の矢胸を刺す君を分かりたいんだよ Mungkin ね bagian dari kalian yang melihat akunku atau channelku pasti ada yang pikir ini anime full tanpa gangguan, dan ternyata kalian salah mamen. Ini channel reaction. Walaupun reaction ini tuh reaction yang bisa dikatakan beda dari yang lain. Kalau kalian lihat channel-channel orang luar tentang reaction itu hanya subtitle men, apalagi beradaptasi dengan anime yang berkutat dengan anime pasti hanya subtitle tanpa suara dengan gambar yang kecil. Wait, what? White Dragon, Red Dragon. And fat DK0 emerges. Woo! Best motivator. Kok terengah-engah gini? Ya, really. Mungkin jalan naik ya. Dan dia juga sepeda ontel, bukan sepeda motor. Dia pakai dia ngendarain sepeda ontel. Jadi ya logik kalau jalanan naik seperti itu gitu loh. Dia terengah-engah gitu loh. Tapi buat apa dia sejauh ini ngontel gitu loh? She their mom died after the birthdays. Death, dragon. I'm confused. What's going on? Tapi di tempatku beda, aku mencoba memberi subtitle yang jelas yang dibaca dengan suara, dan otomatis pasti ada suaraku karena aku ngereaksi. Itulah kenapa aku suka reaksi, karena selain aku mencoba nge-share yang tidak ada di YouTube, dan juga aku bisa berekspresi dan mengajak kalian untuk mengetahui kalau ini anime tuh keren, ini anime tuh bagus. Dan berhubung filenya di depan udah siap, kita akan lanjutkan dari anime Aoharu Ride. Seperti tampilan di awal, untuk review episode kemarin sepertinya nggak perlu lah, kalian menonton sendiri aja animenya episode kedua. Tapi untuk sekilas review episode kedua itu yang aku nangkep hanya penolakan, bukan penolakan ding, usaha Futaba untuk membela si Maika. Soalnya kan memang teman-temannya Futaba yang aslinya tuh bukan teman lah. Apa ya bisa dikatakan, pokoknya kayak gitulah. Kalau kalian udah menonton pasti paham. Makanya menontonlah anime episode kedua dari Aoharu Ride. Kemudian kita udah siap, kita langsung saja ke animenya men. Aoharu Ride episode ketiga. Prolog. Ya, ini subtitle udah jelas. Suara juga masuk. Walaupun gambarnya memang ini maksimalnya tuh segini gambarnya. Jadi mau gimana lagi? Yang penting kan subtitle dengan gambar. Oke. Apalagi suara. Nanti. Mabuchiko. Just saling bertatapan loh. Makanya aku suka anime romance kayak gini tuh, apa ya, ada makna-makna kehidupan itu yang bisa dipetik. Nggak semua anime tuh buruk men, nggak semua anime buruk. Opening
Oh ini no shitai Kero sasu Oshiete oke Ichibechi. Wih, siap. Aku suka banget openingnya kayak ginian. Oke. コウに会いたい。コウと話したい。 Oh. Nah, untuk kayak gini tuh lebih enak kaki diangkat, Mamen. Enak banget. Apa ini? Oh, terasa seneng banget ketemu kau. Oke, page コウ ketiga. のことを探 Page, してた。 page. 聞いてほしいことがあって。Nani? お友達と和解でもした？いや Oh ya. でもさ、うまくいくことばっかりじゃなくて当たり前だよね。 Oh, だから siap dikeblok-keblok また ya 一 apa からやり sih? 直す。それでいいって思う。よかったじゃん。 Aku nggak fokus, aku nggak fokus. Oh, お前まだ話の途中だったのに ora, taruh dulu, fokus dulu. こんにちは。さっきの Siapa ini? 話がもうす Oh ini guru Tanaka Sensei. その話じゃなくて Oh. 今日俺 Tapi ini mirip sama Ko, apakah ini saudara? ちゃんと家に Yang aku tahu Ko memang punya saudara. Lu anjir. そんで今日はその Ya ini salah paham nih, salah paham. 止まる。二人ってそういう。何考えてんだ？ Eh? 兄貴。 Oh pantas lah kan. Aku tuh memang udah pernah nonton anime ini tapi lama banget Mamen. Jadi lupa gitu loh. Saudara pantesan wajahnya kok mirip banget. 兄貴って道理で似てると思ったかな。二人って付き合ってる Ayo. の Biasa, biasa. Wajahnya ngeselin. Anjir. そうか。中学の時、私のこと好きだったくせに。それはそっちだ。俺も好きだったって言ったじゃん。嘘嘘。その場のノリ。はあ。 Kakaknya. 超合わせてきたじゃん。お前がジロジロ見てたからじゃねえの？わかるし、どっちにしろ今と関係ないじゃん。逃げた。なんだかんだ仲いいのは分かったよ何さん Nanisan, oh Nona, siap. 吉岡双葉です。いい名前だね Udah apa? 双葉か Oh, 双葉 kenapa itu? おお双葉さん Loh, 教師が女子生徒な oh んだ itu lagi nanti. Padahal ini kakaknya loh. Kok, aduh, parah. Ya nggak apa-apa sih ya. Untuk melindungi men. Mungkin si ないない Sensei ini ない mungkin よ mengetahui sesuatu tentang masa lalunya, jadi kayak kaget gitu loh dengar nama Futaba, 吉岡双葉か ya kan? Oh, bener kan? Pasti memiliki sesuatu ini rahasia yang, ya masa lalu, Mamen. Yoshioka Futaba. Oh masih muda. Ini mungkin sebelum jadi guru nih. 見るなよ。何？お前の好きな子か？うるさいな。 Waduh, andeng-andengnya gitu loh, tai lalatnya itu loh. Dilihatnya tuh mengganggu banget. じゃあ田中先生とは一緒に住んでないの？同じ学校の生徒と教師と一応。 おう。 Wih, iya bergandengan. Ini pasti tambah sadar ini kalau gandengan ini. じゃあ前の家に戻ったの？お母さんと？俺だけ。なんで名字戻さない？ もういいだろ。うるさいな。お前関係ないじゃん。関係ないってそっちが巻き込んでんじゃん。 Oh, bener-bener. Tapi walaupun di bawah kaki tuh nggak ada hak buat kayak kepo gitu loh. Soalnya tuh kayak interogasi. もう話したからいいでしょ。こう。なんで Hmm. 今目が合ってるはずなのにこうはどこも見てない気がする。
Oh, だったら話せよ。コウの心は今どこにあるの？突然いなくなってまた突然現れて、私だってたくさん聞きたいことあるんだよ。頭の中で整理できてないことがたくさんあるんだよ。 dan untungnya ini cuma instrumen. Kalau ada yang nyanyi akan aku ganti, Mamen. なくなっていったろ。 Apa nih? Wah, ini thumbnail ini, thumbnail. Oke. コウ、 Oh, 夏祭り。虫さんが公園で俺のこと待ってた。 nangis. Aroma-aromanya nangis tah, nah kan? ずっと待ってたんだよ。お前はさ、男嫌いだと思ってたからさ。それでも俺、あの日三角公園行くつもりだった。でも夏休みに入ってから Kenapa di rumah? うちの中がゴタゴタして Oh, ini alasan. Ini kenapa sih? Dulu memang di episode pertama kalau kalian belum nonton, nonton no, ya. Nonton. あの日 Episode pertama kan memang 行けなくてごめん。 mereka janjian nih, mereka janjian buat ketemuan bareng, tapi tiba-tiba si Ko コウ、 menghilang gitu loh. Dan そうだ。 si Ko pindah sekolah, pindah rumah juga. Ketemu lagi saat SMA kayak gini, 私よ kan り udah もっと besar. いろいろあって、それなのに私 Dan ini alasan kenapa Ko menghilang. 私無神経にいろいろ聞きすぎた。 いいよ。 Tapi aku lebih suka episode pertama, entah kenapa. Mungkin tampilan awalnya mungkin ya. Tampilan video memang suka banget aku. Episode pertama. Kok malah ikut pulang sih? じゃあ Oh, 私 tak kirain mau ikut pulang ke rumah. コウ、 Oh, 今日の夕飯はお楽しみだね。えじゃないじゃん。え田中先生がご飯作りに来てくれんでしょ。そうだった。兄貴来るんだった。じゃあね、バイバイ。 aneh. Ini aneh nih, maksudnya apa, Cok? 嬉しいな。コウが自分のこと話してくれた。 Oh, senyuman palsu itu namanya. Siap. Udah ditunggu, nggak pulang-pulang. Sama, aku juga menunggu ini. Gue nggak pulang-pulang. Emang kenapa sih sama kakaknya? Berantem kok. Siap, view-nya indah banget. Adem gitu ngeliatnya. そうだね。なくしてしまったのならまた作っていけばいい。次はもっと注意深く。今日からまた一から作っていく。 Apa nih? Lulus. Oh, memang episode kedua kan mereka udah naik kelas gitu loh. Pindah kelas, naik kelas ting bukan pindah kelas. 今日から始まる。 Biasa, udah kelas 2 men, siap. Yes. 始める。吉岡さん。 Nggak ketemu sama Maika lagi. よっしゃー Kurang siapa sih? Oh, ini cewek yang tadi di tangga. どうも。 1年の時のクラスは何の思い入れもないって言ってたけど
2年のこのクラスではそうは言わせないから絶対。なんか暑苦しいやつがいるクラスだな。 Oh iya, memang sih ini anime tuh membahas Shiko dengan si Futaba, pasti mereka bareng satu kelas pastilah. Nggak kaget men, nggak kaget. なんで王と同じクラス？ Langsung seneng, siap. Oke, ini mungkin masa-masa indahnya, ini mungkin masa-masa serunya mulai dari episode ketiga. Al-Harurai. 始める。もう上辺だけの友達にこだわって自分を偽ったりしない。新しいクラスで一から作っていく。ああ、独身から一般クラスに落ちちゃうってどんな気分なの？どうなって？なんでこんな奴らと一緒なんだよとか思ったりすんの？うわ、なんかトゲのある言い方だな、インケンめ。なんでだよ。俺別に頭良くねえもん。あ、中学の時そっと無理して勉強してただけだからな。高校入ったらちょっと気抜けちゃって Ninja cuma sangat sedikit. したら成績ってあっという間に落ちんだな。馬淵って田中の弟なんだって。うん、やっぱ似てるよな。ふん、うまく受け流すもんだ。場の空気作るのうまいっていうか。 Oh. Ngece tuh Mela tuh ngece. Dan どうした？まあなんでもない。 berarti si sebelum pindah ke kelas 2, saat kelas 1 itu si Ko Gamanga itu kayak ikut kelas yang elit. Setelah itu naik kelas 2 malah kembali ke reguler. Nah itu masalahnya itu, mungkin nilainya anjlok mungkin ya, makanya diturunkan ke kelas reguler, kelas biasa. 女子全員にハブられてたんだって。なんで？わかんないけど、なんかあんじゃない？ Gosip lagi, biasa men. 気にしてないフリーなんだろうな。人って流されやすいよな。私も含めてさ。牧田さんも孤立させない空気を作っちゃえばいいんじゃん。ねえ牧田さん、これこれ前にもらったやつ。 Oh ini gantungan kunci yang kemarin nih yang dikasihkan. 私こそありがとう。あれ、なんか普通に喋ってるし別に嫌な子じゃなくない？よし、 Yes. いい感じ。 Wah, idenya bagus. Terima kasih nak, kamu baik banget nak, bisa menolong. 1年の終わりにクラスの女子と大喧嘩したらしいよ。怖い人なの。柑橘ガンディアン。ヤンキー？マジで？顔はきついけどヤンキーじゃないです。えか、私が孤立するから。 Reman. Oh. Nah ini aku masih penasaran dengan orang ini men. 村尾さん、おはよう。 Murao. おはよう。 Ohayo. 意外と普通に話せそう。村尾さん。 Just langsung pakai headset ding. Oke. 完全にブロックされた。村尾、おはよう。何読んでんの？何聞いてんの？ Udah tahu orang pakai headset diajak ngobrol. Hanya orang ini, toh ini. Hanya orang ini. Anjir. その金回りっぷり、私と被るからやめて。あ、そうそう。 Oke. Shiko sedang mengamati tuh Shiko. なんか動きが取れない。どう？新しいクラス。ああ、Nico. まあ、Bajunya なんて Nico. いうか、いろいろ空回りで。いっそ学級委員とかやってみれば。いや、 Ya kan, nyan brother. Nyanyi brother. Anjir. 高校生活なんてあっという間に過ぎてっちゃうんだからさ、今しかできないこと何でも思いっきりやんなさいな。って言われて
暗。 Ketemu lagi. 落ち込んでんの？一歩を踏み出す足場がなくて、なんかおっかない人認定までされたし。俺はお前が実はうじうじしたやつだって知ってるけどね。それ何のフォローにもなってないよ。お前のフォローなんてするつもりないし、一からやり直すとか言ってたのに初日からそれかよ。初日で自分の非力さを思い知っちゃったんだよ。まあいいんじゃね。お前が早速くじけても誰も困んねえし。それと同じでお前が諦めなくても誰も困んねえけど。だってまだ何も始まってねえんだし、お前の好きにすればいいじゃん。まだ何も始まってないし、始めてもいない。新しく何かを始めようと思うなら Oke, aku ada sekali lihat tuh udah paham men. Ini versinya aku ya. 必要に Yang aku nangkap dari percakapan tadi tuh kalau misal aku ya, kalau aku nggak melakukan sesuatu, tidak ada hal yang baru. Gampangan itu aku harus melakukan untuk sesuatu yang baru. Intinya tuh seperti itu. Walaupun bahasanya bertele-tele sih, tapi masuk men. Semua tuh harus berani いつも melakukan. 同じじゃ。 Nah kan, berani bertindak lah untuk hal 動 yang き出 baru. せないってこと。 Ya mungkin seperti ini men, aku mencoba nge-share anime yang tidak ada di YouTube, sesuatu yang baru dan akhirnya just yang minat sedikit. Ya, mungkin masih tahap perkembangan ya. Tak masalah lah. Apalagi ini udah akun keempat. 私は Semua tuh butuh proses memang. 始めたい。はい。ではとにかく男子の学級委員を決めたいと思います。立候補いませんか？私と一緒にこのクラスを盛り上げてってくれる人、 Aduh. お願いします。 Kalau aku di sana aku pingin ikut tuh. しゃあねえな。俺 Aduh, やってみる。 udah kedahuluan aduh. Parah. Pabujiku. 他にいなければ馬淵くんに決定します。すげえ越されちゃった。じゃあ馬淵くんも一緒に進行お願いします。なんだよ。ありがとう。バーカ。俺さっさと決めて早く帰りたいだけだっつ。残りもちょっちょと決めるぞ。イベント委員3人誰かやんねー。私やります。 Jangan-jangan habis Maika nanti yang cowok tadi. 助かるよ。 Cowok yang tadi loh yang pede banget terus sama Murao. Mungkin loh mungkin. あと2人。 Nah kan sudah kuduga men. Memang anime tuh membahas 5 orang itu. イベント委員やります。村尾さん。 Satunya pas lagi pasti. 次は Pasti. はい。 Kan? 俺もイベント委員やります。 Nah, pasti. Sudah kuduga. Pasti. Oke. Nah ini nih. Yang kelak akan menjadi あ sahabat っという間 ya. に決まったな。それにしたって濃い顔ぶれ。学級委員とイベント委員にはリーダース研修に参加してもらう。リーダース研修？泊まりがけの研修会だ。引率は田中先生な。 Oh. なんだよ。なんか言いたいのかな。別に。始まる。 Nah, 始める。 nah. 今しかできないこと。この瞬間からこのメンバーで。 Oke ending siap. Semakin seru men, semakin seru.
Ya, aku kira paling belakang cuma ada review. Oke, akan aku akhiri. Thanks for watching. Terima kasih buat kalian yang sudah mengikuti anime ini dari episode pertama sampai episode 3. Terima kasih lah. Dan aku akan mencoba terus nge-share dengan caraku sendiri anime-anime yang bukan jarang yang tidak ada di YouTube. Sekian, and that's all my friend. いつか思い出した時、それを一緒に経験したみんなにとって同じ温度の楽しい思い出になるように